Guys, yuta. Gahe kayo yung naong guys. Ang naong yung rod guys. Naligo naman tayo uta. Gisugo naman asin guys. Kanduli na guys. Kalahan kanduli guys. Kanduli guys to ha. Pasain na ron lang guys. Lubog-lubog guys. Klaro guys pattern guys. Klaro kayo guys. Kita ka na guys. Hapit siya mautas guys. Dumagan. Guys. Shout out. Kanduli guys, kanduli. Mura sa giho guys. Geng geng. Uta on the mix. Guys, si Uta guys. Tuloy guys. Mga babag kasi. Tingnan mo guys. Oh, lumalaban guys. Lumalaban guys. Sumusukol siya guys, sumusukol. Sumusukol guys. Guys, against the Dreamlight guys. Against the Dreamlight. So this guy his name is Uta. Ungol pa. Ungi pa yun. Natanan guys. Ayaw guyo rin. Saka naman Uta, mura mong fishing scale. Sumusukol guys. Tingnan mo yung rod niya guys oh. Paruktot na yung naong. Mapato ninyo gatag. Patong ko. Ayaw vlog. Okay. Wala na guys. Malaban. Ayo katok sukol guys. Kita ka na. Katok ka na guys. Here guys. Lagi. Okay pun. Ama o deh guys. Kina ida kong bunol. Dako ang lumos guys. Ayo ta siga. Kuyo rin ta. Mao lang gingon lagi basta inaron nga lubog-lubog kanduli number 1. Kara guys. Asa naman to si Kuya? Tumbling na si. Tumbling sungkol. Call. Guys, naman guys. Dalawa na sana yun guys. Kaso nga lang isa lang. Dako na guys. Pwede na ito natalon. Dali. Okay po. Guys. Selfie. Thank you Lord. Thank you sa grasya Lord. Hey. Geng. Ta. Baitog na ta.